en cors de rota. Que podem començar. 15, ben. C'est pas quoi. Ah, ben, açò, non, non, non. Non, non, mais que caldriá parlar patoès tot le temps. Ah, ben, ouais. E çò que t'escapa, dèisha fèr. Eh ben ouais, parce que non parlam cap mès patoès, voilà. Non tròbas cap degun mès en qui parlar? Non. Ah, quand vau véser Gilbert, mais coma non s'auseish mei, aquí, qu'es dificile. Alavetz que'n va caler parlar pendent ua ora, vam díser. Wow! Si, mais... Enfin, pendent eth temps que marcha. Que va passar sense qu'on se n'avise. Òme, que'm pausas questions, ara, que vos pausi questions. Sabiam pas. Oui, oui. E ben, justament, la permèra question que vos vau pausar, ben, qu'ac auetz dejà responut, mais n'enregistravi pas. Quin s'apèra aquesta maison? Ah si, la maison del tambor, de Pierre del Tambor. Que n'i aviá abans, abans que i aviá Narcisse e Jana. Voilà. Perqué del tambor? E aquò, que pareis que i aviá un tambor aquí mès amont, ont i aviá Narcisse, que s'apelava el tambor aquí. Ah. En dret la rota roja aquí. E a on es Denis Leblond, e ben, Teresa. E jo non sai se vien d'aquí, que n'i a que mos apèlan, ièr que telefonè a Huguette Ponsor, là, ah, que Pierrot de Ramon. Voilà. E dic que m'apèlan Pierrot de Ramon. Pourquoi? Perqué? Non sai cap res. E puèi quand avè Ponsòla, Milgròs, Pierre Milgròs. C'est le nom, le nom a l'estat civil. Ponsòla Milgròs. E aquò Milgròs, sabes se perqué? Que pareis que es ancèstres, qu'avián estat les prumèrs a plantar Milgròs. Ah. Amassat. E desempuèi que mos apèlan Milgròs. Alavetz que deu arrepujar de un bon, que hè longtemps que. Oui, ça deu fèr longtemps, oui. Ici, de tot, hein. E aquesta maison... Levé, papà Levé, son frair qu'èra le qu'èra la rota roja après. Mès que son nascuts, que cresi, d'après le, que son nascuts ací, toti dus. E Maria la Calquèra qu'èra nascuda aquí, e puèi la sòr de papà, la de Litoèr, Maria Litoèr. Tu vois? Tu vois? C'est bien. Non, jo tròp, non. Non. E puèi que i aviá ua auta Marcèla, aquí, que abitava al Tronet, mès qu'èra a la part vis avant, Andel que. Ah, tu vois. E ben, aquò qu'èra sòr de papà. Que tot, que son nascuts toti ací. Papà, tot, tot. E Maria la Calquèra, ua filha, donc, del frair de mon grand-pair, qu'èra a la Rota Roja, al sus, qu'èra nascuda ací, a Aialò, tanben. Qu'èra ua sòr del Fabre e de Pierre e de Raymond de la Coma de la Bèla. E ela, quand anava a la Rota Roja, que venguia ací, chiu, que disia: "Aquí que son en çò meu, chiu en çò meu, chiu en çò meu", ça disia. E oui. Tu vois un peu. E se vam d'ací entà la plaça de la glèisa, oui, se i a sobriquets de maisons o que son perduts? Aquò non sai cap. Les vesins, per exemple. Ací qu'es el Tronet, de còsta qu'èra Pierre e de Vèlha, aquí, abans. E aquelas duas maisons atal, qu'èran atal, pas coma aquela ací, entrò la rota atal, e i a un còp que fotè el fòc a la chiminèia aquí, la fòto del que m'aviá montat le prumèr ser. E le saumèr, la fetièra, qu'avançava de 2 mèstres a l'auta maison, que fotèt le fòc a costat. Per un còp grave. Donc, que se construsís ensemble, aquò. Tot aquò amassa. Voilà. E après aquò aquí, aquí, veses aquí, aquò qu'aviá fach Pierre de Vèia, aquí. E se rapnau, que i aviá un petit, aquí ont i a de còsta nòste grand portalh aquí, que i a un petit truc en fèrre aquí, en tòla aquí. E ben aquí que i aviá un restaurant, o que i aviá quatre taulas, aquí. E dessús que i aviá crambas, e que trabalhava li lièits de pèira e tot aquò, que trabalhava plan. En çò Pierre, en çò de Vèia? Oui. En çò del cochièr. Çò del cochièr, ò. Pr'amor que disen Massat Vila, mes en fèt Massat Vila, quin disen, que i a, ací qu'es el Tronet. Que i a plusieurs petits quartiers atau. El Tronet, ací. A partir d'ací, entrò aquí dessús, a la plaça aquí. Voilà. En çò nòste qu'es Porcí. Voilà, que i a Porcí. E nosauti qu'aviam es prats de Porcí, darrèr, entrò darrèr Sotèu, e oui. E après, e aquí, veses que's tocavan, Pierre de Vèia tanben, qu'aviá les prats en un ustic de còsta. Tot aquò qu'èra embericat. Mès là, que vielh aquò. Mès jo, Pierre, ja me'n rapèli. Qu'èra chicòt, me'n rapèli, Pierre. Puèi jo que son partit. A 20 ans que comencèi a partir a l'armada. Quand tornè, que'm maridè e que tornè partir. E ont èras a l'armada? A Tolosa, entà començar, après que me n'anè a Metz, que m'envoièren, e après a Épinal, dans les Vosges. A Épinal, dans les Vosges, Épinal. Épinal, dans les Vosges, voilà, dans les Vosges. Ont fè freg. Mès que i èra plan aquí. Ah oui. Non i aviá cap armada, qu'èra un destacament, c'est tout, eh, que deviam amenatjar ua casèrna, que mos envoièren a ua soixantaine de Tolosa. N'aviam cap arren, un cotèl e machin. Alors, l'amenatjament non se siguec jamès fèt, eh. Alavetz qu'anàvam, que i aviá de bals clandestins, qu'anàvam besar las filhas cada nuèch. Enas Vòsges? A las Vòsges, ò. E acitau, a on anàuetz cercar l'aigua d'aquiths còps? E ben, l'aigua, jo que'm rapèli que l'aviam aquí, eh, que i aviá un dornèr qu'apelavan aquí, dessús la Priès, n'èra cap atal, puisque aquò qu'es estat tot transformat ací, eh. Tot, tot, tot. I a quauques quatre murs, quoi. E que i aviá el dornèr aquí, que i aviá l'aigua. Jo me'n rapèli tostemps. Autrament que l'anàvem cercar aquí en amont. Mès aquò qu'èra mei vielh, eh. Ah. A l'auader, aquí, o fè a la hont que... Ò. Puèi que i aviá ua petita chiminèia aquí, e qu'es tot, i aviá quauque caufatge atau. Jo que'm rapèli qu'èra joen quand venguia en vacanças, mèma Martina, qu'èra, que deviá aver 7 o 8 ans, moen dètz a la cramba que, aquí, que i aviá le bròc, a la cubeta aquí, tot torrat, eh? Moen dètz! E qu'i dromien, alavetz? Eh, bien sûr! Qu'aviá un truc atal, veses? Mei gran, eh, aquò que un decòr d'aquel. Ah, que i metiá un chiu de brasa e que passavas aquò a lançòls, chiu, e que hòp, que potiá aquí. Mès n'aviam que jamès freg, jamès, qu'èram defòra de la nèu tot le temps, parce que en aquesta epòca i aviá aquò de nèu, eh, ací, eh. Eh oui. E que non nèva cap mès. Non. E voilà. Que i aviá comèrces a costat? Oh, papai, que n'i aviá tant. Ma mare, la nòstra familha, donc, la filha de Marie de Litoèr. Sa maire Paulette, Marcela, Marcela, qu'èra ma marrena, que fasiá un otèl, bocharia, tot. Abatoèr, que tuavan totas las vacas e tot, eh. Papà que ja pornia, parce que le meu papà, qu'èra maquinhon, E après que i aviá tanben marronièr, e après aval, aval, que i aviá mès cordonièr, mès tanben après que i aviá medalha, après que i aviá dus bolangèrs, tres en tròç de sos. A la bochariá tanben de Germain de Camille, a on i a tot per la maison ara, aquí, e puèi que i aviá en çò de l'autre costat, en çò mès aval, en çò doncas, marida qualqu'èra, pas la que vié a l'autra, de la Cide, en passa la glèisa, que fasián tanben bochariá, restaurant, restaurant, otèl, que fasián tot. Tot. Oui, en çò de Fauceta. En çò de Fauceta, pròpre. En çò de Velha. En çò de Velha, en çò de... E qu'èm estats ací, avant jo, per aquò, 8000. Après que passèrem del meu temps a 3500, à peu près. Ouais. Oh, donc i aviá un flòc de gents, que... Donc, le canton entièr, tot le canton. E puisque i aviá ma tanta qu'aviá 15 elèvas a la Rusa, me se'n rendes compte? A la Rusa? A la Rusa. Encara non, eh? E que i anava a pè, eh? E òc, que pòt, per del puèi le pòrt. Del pòrt que, oui, qu'èra maridada aquí, en René, aquí del pòrt. Que i aviá rivalitats entre es de Massat e es de... Alors, amb les de Cominac, dejà, les de Saurat. Cominac, a causa de las filhas, tostemps, sabes? Que i aviá, atencion, que se castanhavan aquí. E apuèi a Saurat, a Saurat que an dit, tu, que cal tres sauradèls andà taurir un massadèl. E que aquò que m'ac diguèc encara ua femna que trobè a Ocejala, quand anè en cura, ua femna de Foish, que m'ac diguèc, perque qu'èra de Saurat. Eh oui. Quin lo trobatz, eth vilatge ara? Ah, coma abans, bien sûr, eh. Mès jo, uèi que son nascut, que son tornat a la retreta aussi, que per 24 ans. Mès i a en plaça, eh. E qu'avem comerçants, qu'avem tot çò que cal, eh. Oh. Ah, si. Que n'i a les que vòlen anar a Sent Geron que i van, mès ja pòden víver en çò que i a amassat, eh. De vertat, eh. De tot. Eh oui. E vos, çò qu'auetz fèt coma mestièr? Condusir camions. Mès de gròssi, eh? 42 tonas. Oui, oui. E puèi tota la França. Jo que fasiá, Martina que m'ac condava, que ditz, te rendes compte, papà? M'ac disiá cap en patoès. Que fès 90 oras e mès per setmana. N'èra qu'en les 35 oras, aquò, eh? E qu'èra basat a Marselha? Oui, a París d'abòrd. Ah. E puèi nos cambièc, après que mo'n anèrem a Marselha, que pensèc que belèu auriá mès de dimenges atau, parce que jo qu'èra la fruta, sonque fruta e legumes e tot aquò. Que passava que d'aquò. E alòrs que diguèc, belèu le dimenge non, e puèi ja lo farèi. Alòrs que me n'anè alà, mès non, que fic el mème trebalh, sense cambiar de trebalh, tot parelh. Aviá. Qu'èra tostemps en França? O Ah oui, oui, jo non anè cap a l'estrangièr, non, que refusè. Bon, bon. I aviá pro trebalh en França, non, cap besonh d'anar. E on portava la fruta? A París, alavetz, a Rungis? A Rungis après. Mès abans, qu'èra au Halles de Beaubourg, a París. E ò, les Halles de Beaubourg. E après aquí, i a qu'è vist qu'estèri a Rungis, qu'èra un dels prumèrs a anar a Rungis. E que i aviá l'autorota, parce qu'abans non i aviá cap autorota, non i aviá cap arren. I aviá res. Comprenes? E oui. Puèi anava a Lille tanben, a Lille, pertot, Dunquèrca, Le Havre, a Rouen, e tot aquò. Que dison sovent que es rotièrs, quand arriban a la retreta, qu'ei de mau fèr, pr'amor que, ben, qu'an passat la sua vita sus la rota, e aquiu que se retròban atau, s'ei vertat aquò. Que s'enuejan, vòi dire. Oh, voilà, oui. Oui, mès jo que non son cap enuejat, parce que qu'ai cambiat de mestièr, qu'aviá començat de trabalhar ací, e puèi quand vi que i anava passar la vida aquí, que fèi un crèdit e jo que me n'anè promenar a la montanha. Mès a la montanha, eh. Totas las Pirenèas, quasi fètas, eh. E en Espanha e pertot. E après que non trobava cap pro amont, encara que son anat a las Alpas. E voilà. Alòrs non m'es cap le temps de m'enuejar. Ah ouais. E puèi jo que, en l'autò, jo que disi cada dia que vau en qualque lòc, ara que non pòdi mès per montanha, quoi. E vos qu'auetz fèt montanha, çò qu'auetz trobat çò mès dificil entre... A la montanha? Oh. Jo n'ai que trobat rien, res de dificil. Voilà. Que m'entrenè d'abòrd, e quand fui al top, tot qu'anava plan. Jo podiá marchar 15 oras, jo non me derengava cap. Ah ouais. Ah, c'est incroyable, quoi, ça. Ah oui. E sètz partit a l'estrangièr fèr montanha? Non. Non. J'ai pas eu, que n'ai cap avut les moyens. Autrament, i seriá anat. En Levinassi, i a que'm voliá per anar, mès aquí, que manquè el còp, me sai que perqué, mès que'm voliá al Nepal. Ah. I anava soent, el. E puèi que non i poguè anar aquel an, e puèi, non sai pus que s'anèc tuar. Aquí, ací. Al Bèr, ací. Que fasiá tota la montanha e tanben anà's tuar aquí. Qu'es quelque chose. E Chinchòla tanben qu'aviá. E jo qu'ei de Bièste, normalament. Ja. E ben, veses, que non i fui cap. A causa, le mei joés que deviá vier, e que me diguèt, papà, que vengui a teu aniversari, que fasiá sai qualquas annadas, sai que, belèu 68 o 10, sai cap. E que non i anè cap. Ah, jo tanben. E que se diguèt que n'èra cap bon de i anar, perque jo la velha qu'èra de vèrs Còl de Ròsa, per aquí amont, que un nevàs en 2 oras atal de nèu, e apuèi qu'èra nèu que non tenguiá cap aquò, que ficava le lendeman, plan caud le lendeman, e al còp de miègdia que partiren tard, aquò que prrr, que partí. E li tanben. E li tanben. Ah, tu tanben. Ièr que m'anè mirar amb la jumèla d'en faça, a la placa qu'aviá metut jo, que l'aviam metuda toti dus, ja i aviá es auti, mès es auti non sabián cap plantar un. Arré, a en Fernand de Bièrt, que l'aviá metut la placa. Jo, que m'aucè Fernand, quand l'an metut la placa, que i a encara. Qu'arribava sovent, atau, es lauàs? Lauàs de nèu? Oh, oh. Ah oui, ah oui. L'accident. Ah, ja nevava encara. E quand Chinchòla moric a la montanha, qu'èrem en Espanha, qu'èrem ensems. Non, n'èra cap a l'Aneto. As tres pics d'Infèrn, que s'apèlan. E puèi que tornavan, n'èran encara luènh, qu'èran ont aviam dormit, e ont i aviá las autòs, qu'èrem a miègjorn. Que'm diguèc a Pierrot que'm vau prene chiu d'avança, an d'anar fèr la factura e tot aquò, qu'anam ganhar temps. E que partic, que m'aviá pres que, coma d'ací a la portalha, devant jo qu'èra, es auti qu'èran mès enlà, uèi. E pas aquel vin fai aquò, ai, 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 e hòp, hòp. E le medecin que venguèc, que l'anèc cercar, jo, le medecin, e que tornèc vier amb jo, constatar le, e que'm diguèc: «Il est mort», qu'ei mòrt, me diguèc cap atal, que cagèc mòrt. Arrèst cardiac foudroyant. Voilà. Entà cambiar de subjècte. E aquí tanben que i an metut ua placa. Que me an Leguinard e Cerveau. E que nos diguèren que nos deishavan encara que 2 ans en Espanha. En 2 ans que puèi que n'ac tren. E qu'ei vertat que i tornè jo après, en lei de Trascon, sabes, en lei de Trascon, que i tornè, que i fui anar après aqueli pics e tot, e ben, la placa non i èra cap mesa. Mès qu'èra pròpe, atencion. Oh. Oui, autrament. E se i auie bestiar en vilatge? Nosauti que n'aviam plan bestiar, parce que papà qu'èra maquinhon e que fasiá totas las fèiras. E el qu'anava crompar las vacas a Cominac, Ercé, Aulús, pertot, e que partiá a pè. A 2 oras del maitin que se n'anava a pè e tot, e puèi que i aviá un telefòn amassat, en çò de Maria la Calquèra, que fasiá la comission en jo, que'n caliá vier, puèi que i aviá Narcís, le meu fraire ainat, encara, an aturat totas las vacas qu'aviá crompat, e puèi qu'anàvem a la fèira a Sèish, tostemps a pè, eh? Tot a pè, oui, bien sûr. Apuèi qu'anàvem a la fèira de Trascon, anar e tornar a pè. E tota a Sent Geronç, tanben, pertot. E vacas, cada còp que n'i aviá ua trentena de vacas ací. E a l'epòca qu'èra plan vacas, eh? Qu'aviam a una maison Guiton, ara, aquò qu'èra ua bòrda. E nosauti qu'aviam logat aquò, papà, quoi. Apuèi la de Cotançòla, a on i a fèt maisons ara, a Laishent, après Laishent. Aquò tanben qu'èra bòrdas. Aquí que i aviá vacas tanben. Al Puèg i aviá duas bòrdas, la del Cats e la del Fons, la qu'es venguda maison, la del Fons, que mon fraire que la venèc. E que i aviá vacas pertot, e qu'el maitin que caliá palhar. Oh, mon Diu. Aquí, a 5 oras del maitin que començàvem a palhar, e andà partir a Tarascon a 6 oras, tal, e a Tarascon que mos i dormiam. E que i anàvem la velha andà la fèira del lendeman. E apuèi que tornàvem. E papà, cada còp que n'aviá tot venut, amb mon fraire que me disiá, ah oui, qu'aviam ua jardinièra, qu'apelavan ua jardinièra amb ua cavalhòta, que n'anava coma el vent, qu'aviá fèrs cauchotadi, andà nos alisar lo filodre e tot. Aquel, alavetz que disiam amb mon fraire, belèu nos n'anam tornar amb la jardinièra, oui. E apuèi, perque non vesiam cap papà tornar, lòc, jamès. 4 oras, putain, 9 oras. E puèi qu'arribava, bon, que i a vacas a anar aturar aquí e aquí, qu'aviá tornat crompar, vénder vacas, e que caliá tornar a pè, e qu'arribàvem aquí, ací, a mièjanuèch, 1 ora del maitin. Èra blancas, blancas? Gasconas. Gasconas? Que gasconas. Ah, non, non aviá cap de lait de lèt. Si, mès aquelas que las guardàvem, que n'i aviá almens 10 o 12, mès aquelas non, que las guardàvem. Cada còp que'n caliá mólher, jo que aviá, quand papà qu'èra malaut, puèi que après ja es tornat, jo que tornè de París, 6 meses que tornè, andà remplaçar-lo. Caliá mólher uèch vacas cada maitin. E jo te dic, al debut, ah, non podè mès. E puèi al cap de 15 dias, ça y est, pom, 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 pom. Eh oui. Pr'amor las gasconas, çò qu'auien de mès? E ben, qu'èran las vacas del país. Voilà. Surtot d'Èrce e Cominac, Ercé, tot aquò, i a qu'aquò, eh. E n'an jamès cambiat. Ací ja cambian, ara. E es de vilatge, vertadèrament de vilatge, ací, qu'auien bòrdes tanben? Oui, oui. E en Dalalet qu'avián Suisses, qu'apelavan. Les Andorrans que n'an plaça, aquelos Suisses. Oui. Ah, oui. Oui. Voilà. Ah oui, toti, que i aviá autrament, a part les, bon, coma fasián le comèrç, autrament la gent que n'i a qu'avián tres, quatre, sièis, uèch, e que vivián amb aquò. Galias, pòrcs, dus borrics, e voilà. Es que vòu díser que tot dia que partien d'ací entà la bòrda, on que sia? Ah oui. E ben, l'estiu que se n'anavan al truc, a Cortinhon, que i aviá un cortal aquí a Òrris e tot, après en pujant a Còl de Ròsa, e puèi de mès a Gotets, ont i a plan cabanas aquí e tot, qu'an adobat e tot aquí, las cabanas. Oui. E ben, que se n'anavan tot, e las galias, les borrics, e tot, tot que partia aquí, e passar l'estiu. E l'òme, el que tornava baishar, andà fèr l'èrba. E la femna que demorava a guardar las vacas e tal. I aviá cap aqueth. Cada un que guardava las sèvas vacas. Entà fèr l'èrba, quant de temps prenia? Oh, 3 meses. E en l'edai, eh? Après qu'aurem, après que les prats qu'on èran a peu près comòdi, que fasiam amb ua dalhusa, que s'apelava ua dalhusa tirada per duas vacas, duas gròssas vacas o dus buèus. Voilà. E andà fanar que fanàvam amb le chaval. Mès après aquò, dejà. Qu'auien... E çò qu'èra tròp penent atal, tot que's fasiá en l'edai. Jo que sai dalhar, rapèl que n'ai dalhat, jo, però, je le dis. Qu'auien sobriquets las vacas? Las vacas? Oh. Non, las vacas, Las vacas de junh? Ah, las vacas de junh, ben, qu'èran las vacas de, tot cen qu'èran las mèmas, andà trebalhar, que disiam, eh. Qu'anam en junh, que disiam, en été. Que n'as ua, se vòs. Prendrèi après. Mès n'auien pas un sobriquet particulier, hossen, estèssen la de dreta o la gauchèra o la dretèra? Ah, aquí, que i aviá la de gaucha, la dretèra, oh, tostemps, eh, non caliá cap trompar-se, eh, autrament, mès non i anava, que i anavan soletas, aquelas, èra dreta, èra gaucha. Ah oui, ça, très important. E la fèira ací, quin se passava? Oh, la fèira ací, ben, que i aviá, je sais pas, que i aviá 200 vacas de la fèira. E borrics, e oelhas, e de tot que i aviá. De tot. E las galias qu'èra a la placeta a la sosa. Te'n rapèlas d'aquò? Oh, non, non, non. Non. E i borrics al parçon. Aquí, après çò de Torran, aquí a dreta, aquí qu'èra. Ah, là, là. E ò. E d'on arribavan las gents entà la fèira? De pertot. De pertot qu'arribavan. De la Rusa, de Caròl, del Pòrt, del Travièlh, de pertot, de pertot que n'i aviá. E tot Bocenac e tot aquò. E que i aviá, tu pòs cap imaginar la gent que i aviá de fèira. Incroyable. Ah oui. E oelhas que n'auietz vosatis tanben? Non, nosauti non, non, mès que n'i a que n'avián plan oelhas, eh. Que n'i aviá oelhas a las, aquò que netejava, eh. E mèma crabas que i aviá. Ah oui, oui. N'i a pas mès, oelhas. N'i a pas mès. Que mès es un tropèl que i aviá a Còu de Ròsa cada estiu, mès non son cap d'ací. Que son de per aval, son bien. D'ací. E mèma vacas a la montanha, que n'i a que vien d'entrò de l'Avairon. Oui. L'Avairon. E que n'i a que vienen del Tarn-e-Garona, que n'i a que vienen, oh, de pertot. Amassat, ara que i a cinc eleveurs. Cinc. I a les petitis se terminan, i a com mès. I a le vesin aquí, que i a ara le que, Jérôme, le que a la veterinària, qu'a crompat a Tristanàs. A Tristanàs. Après que i a Yves del Vignal, Yves, Alain Olive, que vòli díser, le seu gendre, e Pascal. Ai tot, ne? Hélène. Ah, Hélène, oh, al pòrt. Mès ela n'a cap prats. Que n'a cap prats, que n'a, que belèu fè 30 bòlas dans les, en tot cas, que crompa tota l'èrba, ela. Només es les camions que passan la nièra, un camion que met 120 bòlas. Oh, que passa tot en la nièra, non lo veses cap. Que le veses quand se'n torna, sabes, con un gran platèu, camion e remòrca. Ah. Jo qu'avia un gèn atal, mès en frigo, que l'èra cap. Voilà. E las gents d'ací se partián entà fèr com un complement d'activitat? Que n'i a que partián, non? Mès jo n'aguèi cap plan conegut aquò, qu'anavan brenhar. Qu'anavan brenhar, e puèi tot aquò, voilà. Que n'i a que partián amb aquò, surtot, autrament, sai, se n'i a que anavan fèr, qu'anavan a la jornada, que disián, tot aquò, voilà. Se n'i a d'un temps vielh que partián quistar? Ah, que n'i a les que son partidi, jo quand èra joés, mès pas de Massat, qu'èra aquò, les de Cominar, que les d'Èrce, que partián en America. Al debut que fasián la vaishèra, e après que metián a cosinar, e cosinar, e cosinar, e que n'i a plan qu'an crompat otèls e tot. Ah oui. E que i a plan ponçòlas a Cominar, a Èrce. Plan, plan. Mès qu'ací, ací, a Malac, n'i a plan. E òc, jo que i èri passat entà enregistrar gents en patoès, que n'auí enregistrat un Ponçòla, Adrien Ponçòla. E jo, a Aus que i aviá un cosin a jo, qu'aviá ua boisharia. E la boisharia qu'exista tostemps. Encara i anèi l'aute dia, tè, que i a, tè, mira que pòt véder, e Ponçòla frère. Ponçòla, qu'èra un fraire de la Bota Roja, René e Roger, que son mòrts joés, e Qu'èra cosins. Oui, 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 oui. E ben qu'èra les grands-pairs, doncas, Narcís ací e Remon ací, qu'èran les frairs. E après, voilà, qu'èra la familha de la Bota Roja, e puèi ací. Mès la Bota Roja, quand se maridèren, non, coma Marie, qu'èra nascuda aquí e tot, qu'èran tròp ací, qu'èra, que campavan. I aviá que tròp de gent. E après qu'avián ua bòrda a la Bota Roja e que diguèren que mos cal fèr quauquarren arsús. E qu'eri que firen ua maison d'abòrd arsús. Ua bòrda. Ah oui. E puèi que i a la Talhada, après, que va entrò Bretès, aquò que s'apartienen toti dus. E jo, es que jo, finalament, que n'ai ua mantat, e clòda de la Bota Roja, mès aquela mantat n'es com mès que bòsques, e aquí que i dalhavan, que fasiam èrba, andava cinc vacas. E ben ara, i a cap arren mès. Sonque gèstos e matos e... Ai, non, cherche le papier. Qu'ei vertat. Qu'ei vertat. Qu'ei un nebot que fa marchar la boisharia. Oui, lo petit. Un nebot, mès non, mès un nebot del costat de la femna de René. Ah. Odette. Elle, comment, qui a dat, qu'a dat toti del seu costat. Alors qu'ei un nebot a Odette, donc, la femna de René, que fa marchar la boisharia e qu'a guardat tostemps le nom de Ponçòla. Mès autrament, non s'apèla cap Ponçòla. Ah. Jo que'l conoishi atal per rapòrt a Odette, encara i anè l'autre dia, coma èra barrat ací, Martina que diguèc que son, que n'è que sabut que el boishèr que barrava, e ben, tant, ja te'n vau cercar, jo, fèm la lista, ja vau cercar çò que cal. E atal qu'anè véser Odette. Ara qu'es a la maison de retreta, mès que non reconeguèc cap. Ah bon? Non. 97. Qu'avia 20 ans de mens que René. Ah bon. E vos, a on anèretz ena escòla? A l'escòla, si, a Montels, aquí. A on èra Joseta. Qu'èran nombrosi? Oh oui, 40, 40 per classa. Oh oui. Qu'èra almens 120. Bèl mens. Que i aviá tres escòlas, qu'èran 40 a peu près per escòla. Le cors complementari al mièg. Sentís tot, sembla. Non. Non. E qui èra lei regents? Ah, jo, la primièra que m'a fach l'escòla, jo, que Madame de Dieu. Ah. Sa mair d'Evelina. Sa mair, la La grand-mère de Jean-Pierre. De Jean-Pierre. E puèi, que i aviá Evelina, la filha, qu'èra del meu atge, la filha de Madame de Dieu. E qu'èran tostemps, e jo que'm metiá tostemps de còsta ela, davant. E alavetz que cada còp, o presque cada dia, Pierrot, au fons de la classa, là-bas. Que sa mair, doncas, qu'èra sa mair que nos fasiá l'escòla. E l'endeman que'm tornava méter aquí. Ah, oui, oui. E puèi que i aviá Terrada, qu'abitava aquí, sabe, còsta la mairia aquí. Oh, Célestin. Terrada, Célestin. E puèi après, le cors complementari, qu'èra, quin s'apelava, Antoine, aquí, Antoine, aquí. Puèi quin i aviá autre que non rapèli cap. I en a d'autres. Es que i aviá doas classas per escòla, per batiment. Cada batiment que i aviá doas classas. E qu'anàvetz entath catechisme, quand èretz joen? Ah oui, caliá anar al catechisme, ò. Amb pan de còr e tot aquò, eh. Ah oui, oui. Aquò qu'èra obligatòri, eh. Pr'amor qu'èran credents, la gents. Eh? Qu'èran devociosis. Ah oui, plan, si. Puèi que n'i aviá de veritables, mès que i aviá papà qu'apelavan la que s'asseiava sur le mur de la glèisa, aquí a parlar de totas las gents, sabes, atal, que repassavan toti aquí. Mira las cuècas, ça disiá papà. Las cuècas? Las cuècas, sai que te veniá pas. Mira las cuècas. Ah oui, oui. E ò. Quin se passava a la Sent-Pierre, ací? Oui, ah oui, la Sent-Pierre, fasiá el fòc de Sent-Pierre, ò. E de Jan, e Sent-Jan, non, que fasián Sent-Pierre. Qu'èra ua grana fèsta. Ja pen tostemps, per aquò, cada còp. Enguan, non. E bon, cada còp que s'achopliden ara, eh. I a qualque pòrt, el pòrt de la Sent-Jan, mès el pòrt tot que marcha, impecable. Que i a de tot, que pen tot. El repè, tot que, c'est incroyable. Jo que i vau cada còp al pòrt, eh, amb Martina que m'escriu, e que i vau, jo, que i a un repèish e tot, al pòrt. Non mingi cap plan, mès que i vau per aquò. Oui, oui. E tà la Sent-Pierre, ací que i auie un flòc de monde que... Ah ouais, oui, oui, que n'i aviá. Quin se passava aquesta jornada? Pierre, ah, Pierre Ballet, que n'i aviá pertot. Ací que n'i aviá dus, papà que s'apelava Pierre, e per tant per aquò que jo que m'an totjorn apelat Pierrot. E puèi que n'i aviá Pierrot coma de la Bèla, qu'èra un cosin, que i aviá un aute Pierrot dessús, que i aviá Pierre pertot. Ah oui, oui. Qu'auien surnòms en patoès entà diferenciar-les? Non, Pierre Roja s'apelava, avec, el tanben qu'agèc un joés que s'apelava Pierre Roja, ara que l'apelavan Petit Pierre, le joés, Petit Pierre. E se rapèla de Petit Pierre, oui. E a la Gota Roja qu'èra, ah, mès a la Gota Roja, le Pierre de la Gota Roja qu'èra le grand-pair de Claude, de tot aquò, sabes? Oui, le grand-pair. Perque eli qu'agèren les dròlles, enfin, plan mès tard que nosauti. Alavetz qu'avem presque ua generacion d'escart. Ves? Claude, e que dison coma jo. E alors qu'èra l'atge de mes enfants, a jo. Tu vois? Mème mes joés. Presque de Stéphanie, la qu'es a Nòva Caledònia, a peu près l'atge de, qu'a 43 ans enguan, qu'es l'atge de Claude. Tu vois? Son descaladi. Nosauti qu'avem estat precòç, toti, jo qu'avia 23, la mair que n'avia, de Martina, que ne devia aver 19. Martina qu'a agut la prumèra filha a 20 ans, e la deuxièma a 22, e Caròla, puèi qu'a agut le prumèr, que l'accident, qu'auriá 19 ans le mes passat, 19. Nosauti qu'èm plan avançadi. Ah oui, oui, qu'avem estat valenti nosauti, eh? E s'auietz coneishut gent, bilhèu ena vòsta familha, qu'auien fèt era guèrra de 14? Papà, le vielh, son pair de ma mair, que per la guèrra, allò que i perguèc un braç, Josèp del Campàs, non? Pasca, son pair de ma mair, de Marineta. Le meu, Narciso, si, non i anèc cap, perque qu'avia dejà mainadas. E papà, puèi qu'avia tres, qu'èran dejà tres, e que's trompèren, que'l venguèren requisicionar amb un chaval. E que'm rapèli aquí davant la pòrta, n'èra cap atal, i avia carrèr de barrat ací. Qu'avia un chaval que's fic ua sèla amb un sac d'èrba. E estrièrs e tot amb ua còrda, estrièrs amb es pès, e que partic en Alemanha. E puèi quand fuc alà, que s'apercebèc que disiá qu'avián fèt ua conaria, enfin, non disiá cap atal, e que tornèc, que tornar. Non. Qu'avia, parce que qu'avia dejà tres mainadas. E ouais. E quand requisicionèn les chavals, que n'i avia tota la lèu del puèg qu'avián tendut còrdas entrant les platanas, e toti es chavals qu'èran aquí, ja n'i avia chavals a monde, que'm rapèli jo toti es chavals, jo qu'avia 9 ans. Que se prenguèren les Alemands. Aquò que n'èra cap la de 14, pardon, eh. Jo que'm trompi, qu'èra de 14, qu'èra l'auta. Jo, puisque jo qu'avia 9 ans, jo. Mès la de 14, non, non me'n rapèli cap. E quand disetz le meu? Bien sûr que non me'n rapèli cap, qu'èra luenh d'èster nascut, eh. Forçadament. Quand disetz le meu, que parlatz de qui? De vòste frair? Qu'auetz dit le meu. Papà. Oh, eth vòste pair. Oui. Mès aquò qu'èra la deuxièma guèrra. Oh. E, quand requisicionèren les chavals, tot aquò. Aquò qu'èra la deuxièma, eh, de 40. Ouais. Quin s'èra passat, justament, e la dusau guèrra, ací? Ja comencèren a aver es Alemands, ací, que's apelavan les Bòches. Mès n'èran cap comòdi, eh, que mos panavan tot. Quand anàvem, que i aviá molins pertot, ací, a Bernèra, que n'i aviá pertot, que n'aviás al Pòrt, que n'aviás al pont de Bassat, surtot, aquò èra important, puèi que n'i aviá a l'Irbat. E pertot, papà que nos fasiá un sacon atal, a cada un, jo qu'aviá, doncas, 8 o 9 ans, e toti que partiam dins la nuèch, amb un sacon de gra, andar a mólher aquò. E puèi cada còp, les Alemands, quand achapièren que mos aviam, que mos panavan tot. Ah, oui, oui. E ouais. E puèi tot, que si caliá dar tot, que si caliá dar trufas, que si caliá dar, òp, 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 òp. E papà qu'èra maquinhon, donc, que venguèren trobar que volián que crompèsse vacas andà eri. E que refusèc. E que passèc, e que fuc partida, que i aviá un del Vin, un de la familha de Gasparro aquí. Que i aviá, qu'èran almens ua dotzena que devián èster fusilhadas contra el mur de la glèisa. E puèi que i aguèc l'armistici, donc, les Americains que nos sauvavan, que sauvèron la França, e qu'auèren, que non feren cap fusilhadi. Coma aviá refusat de véner vacas. Bref, non volec rien faire. Ah ouais, voilà. Que's fasia le carnaval ací? Ah oui, fasiam un carnaval. Mos desguisàvem, eh? Les masques e tot qu'aviam. Ah oui, oui. Ah oui, oui. Quin èran les masques? Oh, ben, que i aviá de tot. E mai, que repassavan ua bèstia, tot aquò, qu'èra fèt en carton, sabes, atau. Plan fèt, le nas, tot, les uelhs, aquí, atau, quand metiá aquí, que teniá un elastic darrèr el cap, aquí. E voilà, oui. Donc que vos mascavatz e après? E com s'amusàvem tanben al truc que mos fasiá la mamà, que mos fasiá tots costumes, tal. E puèi qu'anàvem en vila a promenà's pertot. En vila. En aquela epòca qu'èra la vila, si, eh? Mès qu'auriam agut, peut-être, nosati qu'èrem mès importanti que Sent Gironç. Ací, a aquel moment. Ah oui. Donc que passàvetz per las maisons? Oui, ja està, non entràvem cap. Si, cada còp ja entràvem, fasiam paur a la gent. Que fasiam paur ai vielhs, atal, amb amusà's. Oui. Voilà, voilà. Je vos ai ausit. Jo que'm cresia que m'anavas ajudar. Non, non, je vous ai ausit très fort. J'apprécie. Se i aviá dies ací on èra, on benasien eth bestiar, on benasien eth bestiar. Benasien eth bestiar, tant la disent cap atal ací, que... Que benasien la sal. Non? Benir le... Benasir la sal del bestiar. La sal que disam, bon, sal, a la montanha, que i dan pèiras, ara que se fèn pèiras, sabes, atal, per atal, e puèi que s'alepan las vacas, que lepan pertot. Que metián sos, mès abans que non i aviá cap aquò, abans que metián, que i aviá pèiras pertot, que i metián sal sus las pèiras. Voilà. Voilà. Atal, que fasián. T'as pas vu? Oui. Voilà. Allez, allez, non, mès que i a atal, de còsta a la cabana, que i a aquiu de sal, atal, mès autrament non met cap pèiras per aquí, i a cap, eh, non, cresi. Non vòl cap crompar. Eh, non. Que caldriá que cada un que's pòrte. Aparament ja se'n passa. Vos qu'auietz coneishut gents que cresien a las broishas d'autis còps? Oui, que n'i aviá. A las broishas, ò. Que n'i aviá que cresien a las broishas. Atend, jo, que n'aviá ua auta, peut-être que m'ai explicat. Non l'as cap ua, tu? Non. Jo coneissi. Ah, putain, que m'ai, perque m'ai explicat. S'aviás ausit a parlar de Davitou de Materàs. De quin s'apelava? Davitou. Davitou. De Materàs. E Materàs, donc, mès, attends, ça, ara que non lo vesi cap. Non? Non. Qu'èra le mès conegut per aquí. Que fasiá, el? Aiguardent, se'n fasiá, non? Sabi pas se fasiá aiguardent. Non. Cresi que. Non. D'abiton. Que fasiá len de vin. Len de vin. Que conjurava, que... Ah! Ben non, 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 cresi cap. Que vièlh aquò, tot aquò. Non. E puèi i a que mencionarà per aquò. E òc, tanben. E de 21 a 63. Mès non, mès la gent que'n parlava, non, que... Ja venguia cada còp, e quand venguia que caliá fèr èrba. Oh. Parce que volia, tanben. Mès jo non fasiá cap véser papà, mamà a fèr èrba, e jo a mirar-les. Alora que venguia, que fasiá èrba. Ja ei tant per aquò que certainament que papà que m'a dat la maison a jo. Sai que s'èra un cadòu o pas, parce que aquí, qu'auriá me, que sabiá... Condatz que i a... Non, oui, oh là là, qu'auriá pogut bastir a Porcin, alà, mès lèu, tot naut, que non auriá cap costat çò que cresi qu'a metut ací. Sas, ua vielha maison, qu'as tostemps quauquarren. E puèi que per quauquarren, mèrda, aquò que cal, aquò que non tien cap, ah, que cal tornar per aquò, e que cal tornar per aquò. Apuèi que cal un pel tet, apuèi que, e puèi que, apuèi que i aviá lo crepí a fèr, apuèi que fèr la pièra, la pèira aparenta, aquò que m'arribèt piferó, aquò, que m'a proposèt al mème prètz. Qu'aviá començat de picar, parce que i murs que son en tèrra, ací. Ah. Oh, mès que son atal, eh. E en tèrra, e avètz que quand piquèc, que piquèc pregon atal. E après que fotèc la pression, le beton aquí, atencion que non vòl que caigue. E après que'm diguèc, puisque tot, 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 mais pourquoi vous faites pas la pierre apparente ? Oh putain, ça dit, aquò, c'est le rêve de Martine, se dises aquò a Martine, aquí. Mès pensi jo que li diguèi, jo sap vòli plan aquò, mès que li diguèi, mès que li fia tant, que t'as pas al mème prètz. Alavetz li diguèi, banco. Voilà. E en patoès que'n parlatz encara dab gents, ara? Pas tròp. N'i a que plan que parlan mès. Tu sais que n'i a que plan que parlan francés ara. Qu'es ben rari. Jo que parlava patoès amb les meus cosins aquí de la Gota Roja, ara que son partidi, que son plus là, son morti, amb qui parlava patoès encara. Donc Gilbert, e Gilbert que va fèr 100 ans. E puèi que son pas. E que parla plan cada còp qu'ambe Lucien, de las Ròdas. Mès que me cal anar véser. Lui non vien cap véser, jo que'm cal anar, jo, a las Ròdas. Anar véser. Non, bon, non gèna cap tròp, puisque jo promeni tot. E voilà, autrament en cul. Al pòrt que non i a degun, mès, des que coneish. N'i a cap plan, eh. Qui i auriá per aquí, patoès encara? Claude, se'n parla? Qual? Aqueste, oh! Ah oui, ah, el non parla que patoès. Ah oui. Ah oui, amb el que parli patoès. Mès non a cap plan discussion, sabes? E oh! E que non as cap plan, sabes? E oh! Que li demandas qualquarren, e oh! E oh! N'a cap plan discussion, que vòs, non pòs cap discutar, quoi. Que i a diferéncias de patoès entre ací e a, ah oui, a Gentor? Mème a Bièrt, que i a ua, pas tròp a Bièrt, mès pr'aquò que i a qualquarren. Es vertat. Roger Tolza, que sabes que fia les libres aquí, que venguèt véser ací, amb aquò. Que venguèt véser, parce que, que me ditz, qu'a problèmas amb qualque persona de Bièrt, que'm disen aquò, que non s'apèla coma cal, alavetz que venguèt véser a jo, s'es vertat. Ah, alavetz qu'èra content. Jo que li disiá. Que sai, Quau ei la diferéncia? Si tu veux les voir, après tu me les rends quand tu peux. Eh ben, pourquoi pas. Ça t'intéresse ? Oui. Ouais. Après, je sais pas trop, je vous la... Il y a trois volumes. Ah bon, que la, oui, bon, il y a trois volumes. Ah bon. Oh, quin tribalh enòrme. Je les ai pas vus, seulement pas vus. Et non, non, ouais, on n'a pas de siège. Si tu me les donnes pas, moi, tu les donnes à Josette. Mès non, mès non, i aurà a casa tanben. Ah, tanben? Oh. Ah, qu'i avètz? Oh. Claudine les a, oui. Oh. Ah bon? Moi aussi. Ah bon, tu les as aussi? Oui. Oh, ben alors, le Père Noël me les a portés. Alors, je les laisse là, alors. Ouais. E demoratz que vos... Ah, ben, oui, attends, attends, je vais me débrouiller. Tiens, mets-le autour du cou. Mets-le autour. Attends, attends, mais attends, celui-là d'abord. Ouais. E ben aquí que non parlèc que patoès, que li, ja, après que li ac diguè, e qu'èra tu que deviás parlar patoès, perque jo qu'è parlat, autrament i aviá cap degun que parlava. Oh. Qu'es vertat qu'a tendéncia a parlar francés, puèi, quand non es dins le contèxte. Pardi. E ta sòr tanpauc non parla cap, qu'a parlat francés? Pas un mot. Ah, e ò, puèi ja le comèrce que non, que parlava francés a las gents e... E après, non parlam pas, pertot. Te bilhèu e la darrèra. Ben, jo tanpauc non parli cap patoès. Lo saben, cada còp, en m'amusant, ma Caròla de pòc que'm demanda. E an da la vielha. An da saber, sabes, atau. Que Martina non, non. Ja compren qualque mot atal, mès parlar non, eh. Mème Claude de la Gota Roja, que compren tot, mès non sap cap parlar. E se son toti atal, les joens. Eh oui. Et alors là, qui me fait rire, c'est Hélène. Tu la connais, Hélène ? La mère de Claude. En patoès. Elle a mon âge. En patoès. Elle a mon âge. Alors, alavetz, era, que li vau, que la vau véser cada còp. Que vau véser Claude, que li vau. Almens, cada 15 dias almens. E alavetz, que m'arriba: «Ah, Hélène, vas plan?» Alavetz que'm respon en francés: «Oui, oui, ça va.» C'est quoi ce qu'elle me dit? Es que n'ai que jamei d'excusa de ressús, eh. Si, que devalava de Boitès, alors Boitès qu'i a 2 quilomètres d'ací, eh, e que devalava d'1 quilomètre. Atau, al mièg aquí, que s'es maridada aquí, e dempuèi, sai que s'es anada un còp a Sent Gironç de sa vida. Eh ben. Ací en Catí, belèu. Sí, atau en Catí, autrament non, eh. El descend, ne baisha cap jamès amassat, eh. Jamès, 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 soleta. Soleta jamès. Que Vincent que li pòrta el pan, perque Vincent qu'a ua autò que fè Boitès Massat. Ah ben, le tuièu d'escapament, le seu nebot qu'èra mecanò, le Claude que parli, qu'èra mecanicien, ara que trabalha a Foish, a l'equipament, e alavetz le tuièu d'escapament, cada an que le cal cambiar. Cada an que le cal cambiar, puisque non fè que Boitès, alavetz, tu sais qu'un tuièu que guarda l'aiga dedens, alavetz qu'es poirit. Ah, ah. Una voitura que cal que ròdi, autò. E voilà. Alors, que li pòrta el pan, puèi le week-end, quand Catí, quand es soleta, quand Claude se'n va, a costat, que son brachadi amb son fraire. Catí e Claude. Que nos parlan, caca. Alors, quand Claude se'n va, lo telefòne que deu marchar, alavetz que veses Catí, qualques oras après que ves Catí que passa. Catí que puja a la gota, que va popar, ça disiá. Que va popar a la gota roja. E alors, e quand Claude i es, mème se Claude demòra 15 dias, o mème un mes, era que non i va cap. Ai, qualque recòrd, eh. Que son pachadi a causa de l'eritatge, conarias atau. E que parlava de las diferenças de patoès, justament, avant que parlèssem de... Ah oui? E ben, surtot en Covinhac, donc, mès que cambia plan Covinhac. E Ercé, pareil, plan, plan. T'as vist, avant qu'estacavan las vacas, amb un, tè, un estac. E que i aviá de grands, que l'aviá de totas dimensions. Aquò qu'ei un estac amassat. A Èrce qu'ei un estacador. Estacador, eh? Ah, ves, e plen de causas qu'ajustan tostemps duas letras a chaque mot. Oui, oui, c'est incroyable, ça. Ça complique la vie, hein. Ça complique. E atal, sai que se perguèt. Puèi lei del Pòrt, que nos disen parelh tanpauc, que disen ueu. Ah oui. E encara Pòrt pas tròp, per aquò. Si, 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 si. Mès bien, non i a cap plan diferéncia, quand même, que n'i a aciu. Qualque... E ací qu'èra la vila, que disián que se n'exprimavan mès. Ah bon? Amassat. Ah. E òc. E aquò qu'ei un copet. Aquò qu'ei metís aiga aciu dedens, era pèira, entà agusar le rai. E puèi que te metes la cintura aquí, te metes la cintura espés, e ves que l'engulhas aquí, e puèi le rai que pausavas aishús aquí, aishús un copet, e que usavas el rai, non l'è cap aquí. Ja n'è que rai, se que sonava rai. Disián que danças. Ah. Tu vois? E aquò, prima le... Non. Les prumèrs esquís que'm fic le menuisièr de, quin s'apèla, mèrda, que m'ai suplit del monde. Dejós, alà. Del Capelet. Oh. Que li portèc, que papà, que li portèc un frèishe atal, un frèishe atal, puèi que partic, sabe, le frèishe qu'a ua vea al mièg atal, que seguia la vea, e tot, e òp, e que'm fic esquís, non. Non. Qu'ei aquò? C'est Martine Messet. Eh oui, oui. C'est quoi, pas qu'elle vient?